Icambere nobwira Mr Joker nuko ntaranatangura. Urumva, ntacaburirwa, ntaranatangura, ntacaburirwa. Ni nkuko nanje handi sindanatangura, since mburegwa. Mr Joker ntaranatangura, ahubwo ikintu gikomeye kandi ategerezwa kwishinga ni yishinga akazi kiwe, kandi agashinge mu mutwe wiwe yuko ariko kazi kiwe, kandi yumve yuko gutahura ico ategerezwa kuba. Nimba yagafashe nk'umwuga aka kazi k'uburirimbyi, agafate nk'umwuga. Nimba yagafashe nka spend, naho asinzire, nta kibazo. Yes, reka tubaramutse tubipfuriza ibihe vyiza aho muri hose, turamutse tubipfuriza gutera imbere mu kazi kawe usanzwe ukora. Aha ni kuri Kwizera TV, televiziyo iguha icizere kugira witeze imbere mu mpano yawe, kugira ushike aho ushaka gushika. None twarose umutumire wacu, ni umwe mu baririmbyi twovuga ati bakundwa cyane mu gisagara ca Bujumbura canke mu Burundi bwose canke mu mahanga yose, ni MB Data nkuko mumubona. Reka tumuramutse, tuyage nawe ku bijanye n'indirimbo yiwe nshasha, tuyage n'ibijanye vyinshi mu muziki wiwe. Muraza kumva vyinshi. Ku batagira subscribe, gira subscribe, uzokwama ubona ibiganiro vyacu misi yose. Turamutse, tukuramutse. Ndabaramukije cyane. Ameze neza? Nkuko ubibona nyene, urabona ni bimeze neza nyene. Turabibona kweri. MB Data ni umwe twovuga mu baririmbyi bafashwe neza. Bibaza ufashwe neza nande? Fashwe neza n'Imana, ko n'ubuntu bwayo ni nema byose, ntabyo tubishoboza, mugabo tubishobozwa n'Imana. Bije tubyakira uko bije. Nta wundi muntu wagufashe neza? Bo mfashwe neza n'umudamu wanje. Yosanga ari umwe aguha inspiration mu kugira urubandanye uririmba indirimbo nziza nka Kiramwakuye n'izindi tuguma tubona. Oya, inspiration umuntu arayamana. Inspiration kandi ni ngabi, nikiba kiri mu muntu. Inspiration si umuntu yamura ku muntu, nikiba kimurimwo, ego. Okay. Ubu reka tuyage ku ndirimbo yawe nshasha Kiramwakuye. Eske indirimbo yawe Kiramwakuye yaje gute, wayumviriye gute? Nkuko bisanzwe bizwi, byongora kuvuga ngo nayumviriye uku, nabigize uku, nagize uku, kuko ikintu kiraza. Kurabona muririmbyi turi nk'abavuga butumwa, turumva dushikanira message abategezwa kuzakira. Umva, hari abazakira uku, hari abazakira ukundi, hari abazakira kuriya, ababitahura uku. Umva, je novuga yuko nka message iyo ije ukayironka, uyitanga uko uyumvise, mugabo umanza kwanza kuraba yuko ataboye utsitaza canke ataboye girike, mugabo nta kinezera bose, yeah. Okay, indirimbo Kiramwakuye, tugerageje kuraba washatse kuririmba iki? Ubasigurire mu majambo make, nashatse kuririmba ibijanye n'uku n'uku n'uku, kuko benshi baribaza ati iyi titre yonyene abantu bakiyibona bibaza harimwo iki. Urashobora kubasigurira harimwo ibintu bijanye n'iki, ko usigaye umenga uzana ama titre ateye ubwoba ukuntu? Oya, si titre ziteye ubwoba, ni Kirundi ndirimba. Bica bivana gusa naho twakuriye canke nibyo tuba twifuza, ko ubu ivyifuzo byacu twese nibyo kuja mu mahanga, no kuvuga ivy'ikirundi twe turacibagira. No kuvuga mu bisanzwe nk'irya ndirimbo uko irikira, uko ivuga canke isiguro yayo, isigura umuntu kujya kuntu tuba wego. Kila muntu wese turabayeho duhanurwa, kandi twese twaba twifuza impanuro. Bivuze ko sikira impanuro yose ari nziza, kandi sikira impanuro yose ari mbi. Impanuro irafise kukubaka, cyangwa ugasanga ni impanuro irakwishe, mugabo bikavana n'umuntu uwo ari we wahanuje, canke bikavana n'ingene watahuye amajambo. Ikindi gikurikira, si ntushobora kuba uri umuntu uvuga ati jewe nkawe ukavuga ati ndafise akazi, ugaca ugenda guhanuza umuntu yirukanwe ku kazi, aguhanura kudashoka, avuga ati je ni ngombwa ujya tugende kwicara twese muhira, si ngombwa ko bibandanya akora nanje nicaye. Umva, ibintu nk'ivyo, umva, ni ugasanga impanuro bariko baraguhereza cyangwa impanuro uriko urahabwa, kubera ko utazi kuzitondera no kwiyumvira kwanza ibiriko biraje. Manza kwanza kwiyumvira ko sikira muntu wese anezererwa kuronka kuwundi, kandi sikira muntu wese azonezererwa no kubona iyo uriko uraja, ko kila muntu wese aba yifuza ko umuntu asubira inyuma, uwundi nawe yifuza yuko uwundi abandanya imbere. Wowe uba wifuza kubandanya imbere, ukibaza ko ugiye kurondera ikigusunika gushikana imbere, ugasanga niki ikikugushaka kikagusubiza hasi. Ni ukuvuga impanuro mbi zirafise gutuma wicuza ugasubira kure, zirafise gutuma wiyahura, zirafise gutuma ubona ko umenga uriko uragendera mu rutonde rubereye, kumbe ugasanga uri kuriyonza wenyene, uriko urahera. Rero ikintu gikomeye kandi gihambaye ni uko dutegerezwa kuraba kwanza iyo turiko turaja, tugayungurura impanuro tuba turiko turahabwa, canke ni bande duhanuza. Mbega uwo ndiko ndahanuza turi mu runganwe rumwe, canke uwo ndiko ndahanuza dufise ibintu bisa, turi hamwe, canke impanuro yampaye naziyumviriye gute, naziha agaciro kangana gute? Uca umaze kwanza ukicara, urahanuga, ukabwirwa, uca uja kwicara ati mbega ivyo yambwiye ndabigenjeje niki, cogenda uku, ngize uku cogenda uku, cogenda uku. Uko niko umuntu ategerezwa kubabona. Ukuvuga irya ndirimbo rero iza kuvuga ku vyerekeranye n'iki? Iza kuvuga ku vyerekeranye n'ukungena umuntu ashoboye guhendwa agatwagwa kure, ugasangana ni nk'umuntu ashoboye kuguhenda akipfuriza ngo mugende muri iki kugira ngo ute ca kindi ciza wari ufise, ego. Okay, none nawe biramaze gushigikira ugasanga umuntu araguhaye impanuro, aguhaye zibi, ukamara ukaza kubimenya mu nyuma wamaze kubishikamo? Ikintu ca mbere nitondera, nditondera kubana n'umuntu. Ikindi naco nitondera, kandi nditondera amajambo asokoka mu muntu. Nani nkuko ntapfa gucira urubanza ntamanje kwanza kwiyumvira kwanza ibibereye, kandi sincira umuntu urubanza mbanzi yuko ivyo mbariye bitegezwa kunyigisha canke bitegezwa kunyica. Uraheza kumbarira, ndakwakira kandi nkabyakira nkanagushimira, ndicara. Nkavyumviriza, mu nyuma nanje maze kumenya ko wambeshe canke maze kumenya ko uri kunjana mu nzira mbi, ndagaruka nanje nkaguhanura gwanje kugira ngo ndakore inzira ibereye. Yeah. Okay, mwagerageje kumva MB Data ni umwe mu baririmbyi iyo baririmbye indirimbo yo guhanura canke indirimbo twavuga yuko iririmba ibintu bijanye n'ubuzima tubayemwo ngaha mu Burundi canke mu mahanga canke mu bantu bari bo bose, ni indirimbo ikunda gukora ko abantu. Eske MB Data, nkawe uravye indirimbo Kiramwakuye, na yahe majambo amaze kukubwira ko wamaze kuyumva akubwira ati: "Eh, iyi ndirimbo imeze uku nuku nuku, waririmbye ibi n'ibi n'ibi"? Nta bantu barabe kubwira bakavuga ati umuntu yaririmbye twebwe canke yaririmbye yadukoze ku mutima? Barahari, ni benshi, barahari, ni benshi. Ni ukuvuga utari mu mwijima urifasha bari wenyene, ikinye n'intuza bari wenyene nyene ukwihisha, ngira ngo nuko babivuga, sinzi ko ari uko. Bo muri make, iyo ukoze ikintu canke iyo ukoze ikintu c'ukuri uri kuhanura abandi, ni ukuvuga ubwira gito cyawe n'ico abandi cumvireho. Nimba jina ariko ndibarira, hari abandi bategezwa kubitahura, kandi bose ntibabitahura kumwe. Kandi mu gihe umaze kubona yuko uriko urakora ikintu ukumva umuntu akubwira ngo waririmbye jewe, uca umenye ko wakoze igikorwa gikomeye, ahubwo bwa butumwa bwashikiye buri umwe wese, ego. Okay. Murashobora kuja kuri YouTube mukaraba kuri YouTube ya MB Data, mukamushyigikira, mukagira commentaire, mukagira like, mukagira na partage kugira indirimbo ishobore gushika kure, ubutumwa bushika kure. MB Data, tubandaye tuyaga ku bijanye n'umuziki wawe. Hari indirimbo inyuma gato yitwa Ndakesera mwarimbanye na Mr Joker, twavuga yuko ari indirimbo yaduze cyane mu mwanya muto. Eske nakaye kajambo wobwira Mr Joker, ko numuririmbyi akiri mushasha, kugira nawe abandanye atera imbere nkuko nawe wateye imbere buke buke? Bo icambere nobwira Mr Joker nuko ntaranatangura. Urumva, ntacaburirwa, ntaranatangura, ntacaburirwa. Ni nkuko nanje handi sindanatangura, since mburegwa. Mr Joker ntaranatangura, ahubwo ikintu gikomeye kandi ategerezwa kwishinga ni yishinga akazi kiwe, kandi agashinge mu mutwe wiwe yuko ariko kazi kiwe, kandi yumve yuko gutahura ico ategerezwa kuba. Nimba yagafashe nk'umwuga aka kazi k'uburirimbyi, agafate nk'umwuga. Nimba yagafashe nka spend, naho asinzire, nta kibazo, yego. Okay, Mr Joker ndibaza arumvise impanuro MB Data muhaye. Eske nka MB Data, uravye generation nshasha turimo ngaha mu muziki w'u Burundi, hari abaririmbyi bashasha bariko baraduga n'inguvu nkuko nawe waduze n'inguvu, ariko twababonye ubandanya witeza imbere, ushiramwo inguvu, twovuga yuko utigeze ukoroka hasi. Niyo impanuro babwira ko canke ni twovuga ni yahe ntererano babwira kugira abandanye bakorana inguvu, ntibace baborerwa 6 basubire hasi? Bo ikintu ca mbere kibabaje kwanza no kuborerwa, kutitahura. Burya ikintu cyose uriko uragikora no kumanza kwanza gutahura iyo uriko uraja. Burya Imana irafise kugushirira ikintu mu kiganza, hariyo abandi bagira gutya kugira ngo bimwe bikoroke, urabikorora, abandi bakavyakira, ko hari impano nyinshi muri rya nzira uba uhawe kugira ngo ushobore gukora. Wowe urafise kubinegirija ko ugasangana uwundi yaje arabitogatangwa kuvuga ati: "Muri kijya kibanza jenje nari kuhaba." Ntiwari kuhaba kuko ntawe wateramiye, nta naho wirukiye, kuko ikintu cyose utegereza gushiramo ingufu kugira ngo ubandanye. Ikintu ca mbere na mbere novuga nuko hoba urukundo, ikindi gikurikira hakaba ukwitahura, ikindi gikurikira hakaba ukubona yuko ari akazi ahubwo atari umukino kugira ngo ukundwe n'abantu, canke ngo bya bindi bita amavampire kurya abana, ego. Okay, MB Data ni umwe mu baririmbyi batanga impanuro nziza. Eske nka MB Data, wewe umaze kuva muri label, twavuga yari label MM Production. Eske uravye gukorera muri label no gukora we wikorera, ubona ari hari inyungu cane? Inyungu niniya iri aho nikorera jewe, ego. Uravye avantage umaze gukuramwo kuva uva muri MM Production ni yahe? Bo inyungu ni niniya cyane. Kwanza icambere na mbere, ubu nditahura uwo ndiwe. Ikindi gikurikira, ivyumviro vyanje ndabisohora uko bikwiriye. Ikindi gihari, bo nuko nzi nico ntegerezwa kuba. Ego. Okay, urumva mu majambo make yohanura yuko abaririmbyi batoja mu ma label? Bo ntabyo nzi, kandi ibyo ntabyo nohagararamwo, kuko kila muntu wese afise ubuzima bwiwe. Ni hariyo abana babayeho babarezwe n'abandi, hari n'abandi babayeho barezwe n'abavyeyi, hari n'abandi babayeho bangara. Kila muntu wese umva ubuzima babayemwo niwe wenyene wo kubwitahurira. Mugabo ivyo biratandukanye n'ivyo mpejeje kuvuga. Bo ikintu gikuru kwanza umuntu nuko yohonje ikintu hama kumve ingaruka mbi yacu, kugira ngo azomenye ico ategerezwa kubona, ico ategerezwa kwirinda, ego. Okay, mwagerageje kumva MB Data ukuntu ababwiye. MB Data, uri umwe mu baririmbyi bahora bakora ama concert menshi kandi bakaronka ama deal menshi, ariko turabona iyi Covid yaje ihagarika ama concert. Nta kintu ubona cyahindutse ku buzima bw'iwawe? Bo icahindutse ni ko ayo ma concert ataba, ego. Icahindutse nuko ama concert ataba, mugabo ndafise concert nyinshi, mugabo urumva kubera izo bintuze ntizishobora. Hama ikindi naco gikurikira, nta cahindutse, MB Data nurya nyene ya. Okay, nka MB Data, wewe wiravye nko mu myaka nka 10, nka 2030, uzoba uri umuririmbyi ameze gute? Bo. Ivyo no bibaza Imana no kurindira Imana ikabikora kugira ngo tuze tugere ku mwanya ukwiye, kuko ndinze mvuga ngo mbakomeye muri kazoza noba ndi umujera w'Imana. Oya. Bavuga ati umugabo apfana imigambi. Ego, umugabo apfana imigambi, kandi imigambi si ngombwa kuyivuga itarashika. Ego. Ubwo urafise iyo vision ukavuga ati je ku mutima ndifuza kuba ndi umuririmbyi ameze uko. Ego, hari ico bita imigambi kabanga. Imigambi kabanga iguma mu mutima, ahubwo ico ukora urabishitsa kugira ngo ntube mu majambo. Ego, kugira ngo ahubwo ukorere mu bikorwa. Okay, mwagerageje kumva twayaze vyinshi na MB Data. MB Data, wewe uri umuririmbyi twovuga ati waje mu twovuga wazananye nguvu 2019 2018 nkuko, ariko turabona yuko ukuntu gumukora hari ikintu cagabanutse kubijanye na promotion. Bemwe barabivuga ati MB Data na MB Data kuva avanye na Ami nta kironka promotion ikwiye. Wewe wumvise commentaire nkizo uzivuga kwiki? Bo, commentaire nkizo ndazumvise, ndatahura kandi ndashima. Ariko igikomeye nuko izo promo naho zibura, ndazi yuko hari igihe zizoboneka. Ego, kila kintu cyose kigira umwanya. Hari igihe cyo gutwenga n'igihe cyo kurira, igihe cyo kwakira n'igihe cyo kurekura, hari igihe cyo kubaho n'igihe cyo gupfa. Ivyo byose umaze kubitahura umenya yuko nimba ibi bidahari no munsi bizoza, nimba byarigeze kuba bizogaruka. Sindiko ndakubesha. Inkono yatetse ubwo buntu yatetse, bavuga ngo yatetse nimba ari oya, dufate basi yatetse nk'irengarenga nishoye guteka inyama. Ko bavuga mugaba hari inyama ziragaruka tu. Ego. Okay, muga na urabibona yuko promotion yagabanutse kubijanye n'ibikorwa vyiwawe? Bo, kuri jewe ntavyo mbona cyane, mugabe ico nzi cyo nuko biriko biraza gusumba uko byari bihari, gusangira ngo ni kubera ibihuha canke ivyuka bicuka kibi cari gihagaze hagati yanje na management yanje, ngira nico gituma byari byabaye gutyo. Ariko uko biri kose ndiko ndashimana uko biriko biraza. Ego. Okay, inyuma ya Kiramu akwiye twitege indi ndirimbo yawe ryari? Nko mu ndwi 3 canke 2. MB Data ari umwe mu baririmbyi bakora indirimbo nyinshi ku mwaka. Eske ntubona yuko bamwe baravuga ati gukora indirimbo nyinshi biratuma zitaronka promotion, ariko ubwawe muga urakora indirimbo nyinshi cyane, ubona yuko biba bikwiye burya canke bijya bavuga ati ntizironka promotion sivyo? Bo, urabona kurima ukarunda ibite ukarunda imbuto ntibivuze ko imbuto zitabyibuha, kandi ukurima ugatandukanya imbuto ntibivuze ko ari uciye wimbura byinshi. Ahubwo igikwiriye utegerezwa gukora, nimba uri uwimbura utegerezwa kwimbura, utari uwimbura utegerezwa kuyibura nyene. Ego. Okay, mwagerageje kumva twayaze byinshi na MB Data. Nakahe kajambo kanyuma wosezera uvuga usezera abafanizi bawe bariko gukurikirana kuri Kwizera Online TV? Mwafashe neza, ntitwigeze dushwana, nimba ntakwa abajumba barira. Ikindi naco gikurikira, ndabubaha, ndabakunda. Ikindi gikurikira, babandanye bansengera, kuko ndi umwana w'umuntu ambaye inyama n'amaraso. Birapfise gushika ugasanga mbaye ikindi kintu batari biteze ko nshoboye kuvuga, sa ko hari nk'abo nuba mbere icitegererezo, cyangwa ugasanga nari benshi nuba nsitaza. Abo nsitaza bihangane babandanye batsitara, abo mpezagira nabo babandanye naho bahezagirwa. Hama ikindi gikurikira, ndabashimira cyane, haba abansi haba abakunzi bose ndabakeneye mu buzima, mubandanye mushigikira kugira ngo nanje ndabahe ibintu byiza na way. Hey, mwagerageje kumva twayaze byinshi na MB Data, twayaze kubijanye n'indirimbo yiwe nshasha Kiramwakuye. Uraja YouTube ukamushigikira. Twayaze byinshi kubijanye n'umuziki wiwe kuva ava muri label ahageze ubu n'ibikorwa vyiwe agiye gukora vuba. Ukaba utaragira subscribe, gira subscribe, uze kugira na commentaire ngaha hepfo kugira MB Data aze kuzisoma avuga ati mwamuteye intege. Bye bye, naho mugire ibihe vyiza namwe aho muri hose, mwubahwe.